Chicos, no sé lo que pasó, pero se terminó la grabación. No se guardó todo el video, lo sentimos. Pero no sé si en el video se haya escuchado, pero si llegamos a 5 likes haremos otra fogata con salchichas y con galletas y bombones. Y también que a los 10 likes volveré a hacer un video con los Team Crazies. Obviamente no pasará, pero de todas formas haré un video. Así que no hay que llegar a los 10 likes, ¿ok? O intenten llegarlo. Bueno, el chiste es que esto es lo que les queremos decir. Muchas gracias por ver el video. Perdonen, pero para el siguiente compraré una cámara para que se guarde todo o liberaré la cámara de mi teléfono. Nos vemos en la siguiente. Adiós. Hola youtuber gente, aquí estamos en una fogata. Aquí estamos. Aquí viene Irra, fue por madera. Hola gente de YouTube. ¿Quieres ponerse la fogata? No puedo creer bien. De repente se nos antojó. De repente se nos antojó, Y ahora estamos cocinando. Diego sabe qué está haciendo, pero no sé por qué va ahí. En vez de que me beba a mí. Miren, estoy cocinando una salchicha. Y esta vez no estoy con los Team Crazies actuales, sino con los viejos. Yo pensé que ya se habían ido del canal, por eso los reemplacé. Pero no, sigue todo aquí unido. De veras, el ángel está masacrando. O sea, está loco. Y aquí para que me vean mi nuevo corte de cabello, miren. Qué horrible. Estoy guapo. No te creas. Miren la fogata, dice. Está hermosa. De repente se nos pegó la gana. ¡Salchicha! ¡Salchicha! ¡Me quemo! Me rehúso a darte un último beso que me guardas. Si quieren ver más videos como estos, dale like y ¡ay, maldito fuego! Y para que nosotros regresemos de nuevo, denle like. Si llegamos a 5 likes, regresarán. No, 50. 50, sí. 5. 10. 10 de perdido. 10 likes y vuelven los Team Crazies. ¡Wow! ¡Caliente! Aquí necesitamos un palo. Bueno, chicos. Perdón por los mocos que tengo. Aquí está el maldito estéreo. Y bueno, voy por cartón. Para apoyarnos. ¡Espérate! Y bueno, chicos, vamos por el cartón. Sígame. Ángel, voy por cartón. Vaya. Adiós, fogata. Vayan prendiéndola, ya se está apagando. Y bueno, chicos, voy a ir hacia allá, a una tienda. Tiene cámara de seguridad. Y si me ven robando el cartón, ya me fregué. Así que, si ven que está un poco distraído, el video es por algo. Miren, ahí está la cámara. No se ve. Me llevé el cartón. Estamos corriendo. Chicos, ya volví por el cartón. Nosotros nos las ingeniamos. Ahí está el cartón. De hecho, aquí yo me traje unos papeles. ¡Ah, me duelen los ojos! En el fuego te duelen los ojos. Aquí está mi salchicha. Miren, él trae un palo ya.
se las ingenió. Agarra un palo y pélalo. Está muy sabroso. Y además, aquí no hay nadie, en serio, no hay nadie. Estamos solos. Mis papás se fueron a una fiesta. Vamos con ellos, pues dije, vámonos ya, hay que hacer el video. Para no dejar a los Crazy Lovers solos. Miren, ya prendió más la fogata. Te vas a comer. Ya hasta me estoy quemando, maldita sea. Miren, vamos a ver mi salchicha. Se tuvo que haber cocinado. Sí, miren. Se está cocinando. Está muy niga. Aquí tenemos... No enseño la marca, pero son galletas alta. Bueno. El chiste es que va a estar sabrosa, miren. Ya mero está. Chicos, estoy buscando un palo para poner mi salchicha. Cuídame la cámara. ¡No! Y grábame. Ay, perdón, youtubers. Salchichón. Miren, mi salchicha se ensució. Salchichón. No, mi salchicha se ensució. Miren, salchichón, salchichón. Me estoy quemando aquí. Está nuevecito. Lo voy a poner a calentar. Espérense. Tal vez ahorita subamos un video de... de esos famosos de Agario. Ay, qué ensapa. ¿Puedes grabar? No. Ándale. Es que se me ensució mi salchicha. Mira, se ensució mi salchicha. La fogata se está apagando. Ahorita va a prender, lo sé. Miren, ya la prendí de vuelta. Vamos a echarle madera. Miren, ya está prendiendo más. Vamos a ir con Ángel para ver qué pasa. Miren, él es el que le gusta poner su música al 100. ¿Alguien que tenga un palo para mi salchicha? ¿Dónde? Hay muchos. Sí. Se está apagando, chicos. Ahí hay cartón, agarren. El cartón es el que prende. Y grabamos a la mitad la fogata. Grabamos cuando empezamos a hacerla. Perdone, pero es lo que hay, es lo que se puede esperar de nosotros. Bien face. Miren, ella es mía. Ya les enseñaba la bella. Mía, mamá. Y también tengo a Viejito. Es un perrito muy lindo. ¡Viejito! ¿Ya ven? Le está pidiendo 10 likes para que vuelvan los Team Crazies. Aquí no se ve nada. Mira, miren la salchicha. ¿Te crees que está? Me estoy cocinando. ¿Me la como si no? Se me antojó. ¡Qué rica sabe! Maldita sea, se está apagando la fogata. Tienen que prenderla de volada, Team Crazies. Se pone coqueta la nena. Ella sabe que está buena. Bien chula. Chicos, ya prendimos la fogata. De nuevo. Miren cómo va a prender. Diego, ¿puedes cuidarme la cámara en lo que...? Sí, porque Préstame tu palo. Chalo, ahorita me lo das. El Ángel. En serio, no hay nadie, mira. Miren. Miren. No hay nadie. Así que pudimos. ¿Por qué no pensamos? ¿Por qué no hacer una fogata? Ayer
intentamos hacer una fogata, pero empezó a llover. Y así que eso ocurrió que ahora, miren, no está nublado ni nada. Si me tallan los ojos es porque me cala el humo. Miren, ahora sí se está echando mi salchicha. Hay un pudú. No, es un pudú. ¿Cómo se llama? Chihuahua. Chihuahueño. Miren cómo Ya prendió la encendió fogata. mejor. Ahorita yo quiero una ahí. Ya te comiste 5, Diego. ¿Cuál? No es cierto. Maldita dragona. No es cierto. Es que yo pensaba con ese palo, como tiene 2 palos, ponerla ahí y con una piedra y para que se sujete. Chicos, esto parece un directo, pero no. Ah, Están con nosotros en cualquier momento. al otro video vamos a decir que vamos a hacer un directo. Pero no, ¿Por qué no? porque no le armamos para los directos, siempre fracasamos. Muchas fallas. Miren, ya está mi salchicha, no sé cómo se mire, pero ya está muy caliente. Y ahora sigue lo bueno. Ese no está preparado. Miren la salchicha. Se las antojó. Mejor calienten.